Umay kayo da kayo ang managayat, ti presensya iti Diyos aman nakabalin. Tapno agdaydayaw tayo kenkwana. When umasidig kami nga agdaydayaw iti sangwanan na. Addan tayo kuma tinadalos a puso, ken panunot ang mangitan tanok iti Diyos, ang nagtaudan ti amin a kinaimbag. Idatagmi, inaimpapuswan, at panangidiri itinagan na. Agragsak tayo ngarud, kas ipaset tayo met, tinaindaklan nga aldaw para kadagiti amama. Agrago tayo, ono iti Diyos, ang makayaraman, nagdayaw, iti ama. Sulwak nita, yadayong panagwadwa, si kagubwayan tiragsa, idem silaw itibiyag. Amin dagiti pinarswan, umay ngita sangwana, amang idaydayaw ken ka, iawan patinggana, kalun makirtanak bantay, nalang tuamulmula, tumataya bagkatanta, ken ka agdaydayaw da. Agkay sa tayo amin, mangitan ukdayaw na, naamaan nga ayat na, kadatay mamagkaysa. Agkanta tayo akanayon, si babaling iken basul, tinarag sa kamusika, balegibiyag itden na. Amen. Agkararag tayo. Naindaklan ken managparabor nga apumi, pagyamanan mi unay apo ti daytoy nga gundaway ken kanito. Ngayon pay mo manen iti tunggal maysa tapno, agtataripnong kami nga umay agdaydayaw ken ka. Kang runaan na apo ti daytoy nga naisang sangayan nga aldaw mingam. Ipay mo kadi apo ti parabor ken ayat mo. Ken salakniban na kam kadi akan kanayon. Dawat mi apo nga sikat ikanayon nga kalasag, ken mangiturong kada kami, apo pakamanem na kami kadi. Dagiti naglablabsingan mi, napuutan mi man ida ket saan. Daytoy apo Dios ti kararag mi, tinadayaw unay anagan ni apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Te
Masansan aguumong tayo tinagaed a panagdaydayaw. Mangnamnama ti Apo sukimaten na dagiti napudno a panggep. Mangnamnama kami, agapo itinapudno, panang karkararag mi, dagiti adu, agkurangan mi, ken kastamet, kadagiti kinaagum mi, ti Diyos ipangag na kami. Ngarod, sangsangkay maysa tayo amang itag-ay kadagiti amama, para ti baro anamnama, kasagtultuloy da nga agserbi kadagiti bukod da a pamilya. Kadagiti tattao, ken kang runaan iti Apo. Sapay. Sapay tataginayon na, nga aramaten na kami, ipaspaset iti pamilya, amang ted tikired ken ragu, kadagiti ama anaayat kada kami. Denggem kadagiti araraw mi Apo. Maawis ni tunggal may sa kanya tayo kakabsat, nga parintuming, ti panagulimik, bayat ti naulimek nga tukar, ti organo tayo, ket si papukumbaba tayo, nga dumatag ken Apo, ken dumawat ti pamakawan na. Iturong na kadken ka, palanasen ti dalan ko. Pagranyagem kat rupam kanya, tapno sikati pagnaedan. Amen. Itangarod ti panangornong kadagiti sagot nga agpay ti paramid ti multipurpose building.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning. Ayan, nagyaman tayo manen, ken Apo Dios ti impay na gundaway tapno sang kamaysa tayo kas maysa nga gimong tapno padayawan ken nagyaman tayo ken Apo iti panangsalwad na kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo iti naglabas nga Domingo. Ken kastamet nga maragsakan tayo kas kinuna ti nasantuan na surat nga kinunana intayo iti balay ti Apo. Kakabsat, Happy Father's Day kadagiti amin nga amma ket bigbigin tayo ken padayawan tayo ti Apo kadagiti biag kadagiti amin nga amma nga adda iti daytoy nga kanito. Kedawik man ti panagtakder amin dagiti fathers. Ayan, adabad toy dagiti amin nga amma, ayan, agyaman kami. Sapay la kuma, digiti pampamilya tayo, kat kinablaawan na tayo, ano? Ket nanyaman digiti plano, digiti pamilya tayo, ket agyaman tayo, ano? Kas paset, ti panang bigbig na, kadagiti amma iti pagtaingaan. Ken kastamet kakabsat, nga agyaman tayo, kadagiti amin met nga makadwa tayo iti online. Agyaman tayo kadagiti kadwa tayo iti live streaming ti Central United Methodist Church. Ket tultuloy nga yawismi nga makitipan nakipasetyo kadagiti na duma-duma nga aramid tayo nang nangruna iti gimong tayo ditoy Ilocano service ditoy Central United Methodist Church. Ket kastamet nga agtultuloy nga ti gimong tayo ti Ilocano ket awisin da kayo nang nangruna kadagiti kakabsat kalugaran kapamatyan nga Ilocano nga agnanayed ditoy Metro Manila ken kastamet kadagiti kabangibang nga ili syudad wenno probinsya nga adda iti Ilocano service tayo ditoy Central ket silulukat nga ti iglesia tayo ket maragsakan nga makapasyar kayo tapno sang kamaysa tayo nga gimong kas Ilocano service ditoy iglesia tayo ditoy Central United Methodist Church. So sa pulin nyo laing ditoy UN station ditoy Calao Taft Avenue pagbabayo lang ti LRT United Nations Station ito masarakan nyo mismo iti Central United Methodist Church dito San Juan ante Rizal Park ano. Ken kastamet kakabsat nga kablaawan tayo dagiti first timer nga imay nakipaset nang nangruna iti panawen ko iti daytoy nga may katlo nga tawin ko kas tumutop nga pastoryo ket gyamanak tegtultuloy nga panaki suportayo ket kablaawan tayo dagiti amin nga first timer ngem sakbay iti dayta gyaman tayo ken ni Nanang Mila Tolentino ken ni Tatay Hill Tolentino nga naggapo iti USA. Ayan kidawek man ti panagtakder da. Ayan isu ti father ni ken mother ni Kuya June. Ayan nagyaman tayo iti nabalegi nga panagsublida iti ili tayo. Ken kastamet ken ni Dr. Maridel Gorospe ken ni Ramon Gorospe Jr. Ayan from Kamalanyugan. Ayan kidawek man pa nagtakdir na. Ayan ket into no bigat gayam ket isu ti may ka 18th year anniversary da. Ket ditoy nga iglesia ti nagkasaranda gayam. Ayan nagyaman tayo ti panakipaset da iti aramid tayo ditoy Ilocano. Ken kastamet ken ni Tatay Sammy Zamora, ken ni Nanay Rose Zamora, ken ni May Zamora nga taga Santo Domingo, UMC Alicia Isabela. Kidawek man panagtakdiryo kakabsat. Ayan. Ikarkararag tayo man di balasang da nga agbiyahe into no Martes nga agpa New Zealand. Ayan. Dapay kadigiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga gimong tayo ket agyaman tayo kini Engineer Jello nga isu nga nagsao idi Domingo toy numo ti biang kadwa ti Board of Ordained Ministry ken dagiti dua nga DS tayo ti konferensya ken ni Bishop ket napang kami iti Qatar idi lawas na
tapno apa may ikomisyon dagiti pito nga papastor tayo nga agserserbi kadagiti na duma-duma nga iglesia tayo ijay Middle East. So no adaman dagiti paset ti pamilyayo nga ada ijay Qatar ket sa pulin da kuma ijay iglesia tayo ijay ket hopefully next week makapasyar ito itaagawid ito ijay Church Council Chairperson da nga taga Nueva Vizcaya, taga Lantap, ket tultuloy nga masuportahan tayo kuma. Ket ado maragsakan kami nga ado dagiti Pilipino nga Metodista, ken kastamet sa nga nasapulan da dagiti iglesia tayo ijay Qatar. Saan lain nga ijay Qatar kundi ijay Kuwait, ijay Sharjah, ken kastamet ijay Dubai. So ikarkararag tayo dagiti misyon tayo ken aramid tayo ijay. Kakabsat, kablaawan tayo, dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas, ni Ati Sol Corpus, birthday na tatanga aldaw. Ayan, ayan na ni Ati Solen, dati sangwanan. Happy birthday, ken kastamet, kini Kuya Ernesto Balacqua, dati ni Kuya Erning, birthday na matatanga aldaw. Ket into no 17, birthday ni Brianna Topinyo, dati ni Brianna, Yubing, ni Wampay. Ken kastamet, kini Jeremy Flores, happy birthday. Kini Jeremy, ken into no 19, birthday ni Kuya Henry, ayan natin ni Kuya Henry. Ayan, Henry Corrales, into no 19. Ken kastamet kadagiti daduma pay nga agkasangay iti daytoy nga lawas ket tultuloy nga kararagmi nga ni Apo Dios ket tultuloy nga mangbendisyon kadagiti bibiyagyo ket no kasano na kayo nga inaywanan tilasod tinaglabas atawen kadagiti bibiyagyo kastamet kadagiti sumaranupay nga biagyo. So into no madamdama kakabsat dati fellowship dagiti amma ken kastamet nga idanguluan dagiti in na ti iglesia tayo kalpasan ti English worship dati lunch fellowship ken kastamet nga ikarkararagyo ti agtultuloy nga planning iti conference year 2025-2026 ket into no June 29 isumet iti adjourn session ti district tayo diti Southwest Metro Manila District nga maaramid ijay Makati UMC. So agyaman kami kakabsat numampay pagbiit tina kalpasan iti konferensya annual tayo kas nadutukan manen nga pastoryo dito Ilocano iti may katlo nga tawen ket agyaman nagtultuloy nga panangsupport tayo ket kidawik no kasano na kami nga sinuportaran kas trabahadores yo iti iglesia tayo agtultuloy kadi nga ikarkararagan da kami ti support tayo ken panakipaset yo ti kabuklan nga aramid ti iglesia tayo ket agtultuloy nga kidawim mi iti panakipaset yo tapno kasta ket agbalegi ti aramid ni Apo babaen iti iglesia tayo ket agyaman unay iti Ilocano Choir kastamet iti Timpuyog Fellowship kadagiti associate lay leaders tayo ti Ilocano Visiting Team, kadagiti Bible Study Center tayo, ken kastamet kadagiti nabisbisita mi. Ket sapay la kuma kadagiti daduma, mabisita min tumet, no mampay hami pay nga napanan amin nga pagtaingan nyo, ket sapay la kumata silulukat dagiti pagtaingan nyo, tapno makapasyar iti visiting team ti Ilocano, dito iglesia tayo kadagiti pagtaingan nyo. Ken kastamet nga tultuloy nga kidawim mi iti tultuloy nga kararagyo ken kastamet support tayo ti aramid tayo. Kidawik man ti panagtakder tayo amin kakabsat kablaawan tayo man ti tunggal maysa kay bayat ti panangkankanta tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken agragsak tayo, di pamati inanama, ken ayan-ayat ti aramid, tay nga agsang kamay sa tungpay
Valentine nga tibilin na, ayan ayat, tirembeng mo, ti kapadam at taong. Ayan ayat, tirembeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan ayat, tirembeng mo, tunos kenakem tayo, agdayaw tay nga agsangsang kamay sa ti pamati ken inanama. Ayan ayat, tirembeng mo, ti kapadama tao. Ayan ayat, tirembeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan ayat, tirembeng mo, tunos kenakem tayo, agdayaw tay nga agsangsang kamay sa ti pamati ken inanama. Ayan ayat, tirembeng mo, ti kapadam at tao. Maibasa nga epistola maadaw iti libro iti Roma, Kapitulo 5, versikulo nga umuna, aging gana iti makalima ket kastoy iti maibasa. Itanta na palinteg tayo babaen iti pamati. Naikapyaan tayo iti Diyos, gapo ken ni Apo tayo a Hesukristo. Nayisideg tayo babaen iti pamati, iti parabor ti Diyos, ket daytoy ita tilaklak amen tayo. Agrago tayo nga rod itinamnama, amairanod tayo ti dayag ti Diyos. Agragsak tayo met kadagiti rigrigat tayo, taammo tayo at irigat, pataoden na ti panagibtor. Ti panagibtor, yagna ti yaanamong ti Diyos. Ti yaanamong na, pataoden na, tinamnama. Saan tayo, apaayan da ito anamnama, tayong bukbok ti Diyos, dayat na, kadagiti puso tayo, babaen iti Espiritu Santo, asagot na kada tayo. Kidawik man, ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, babaen ti surat ni Juan, iti may kasangapulo ket inem nga bersikulo, kapitulo sangapulo ket 2, aging ganat sangapulo ket 5, ket kastoy iti mabasa tayo. Adu pa iti ibagak kada kayo, ngem diyo pa'y kabailan nga awaten ida. Ngem intun umay ti Espiritu, ti kinapudno, idalan na kayto iti naan-anay a kinapudno. Dinto agsao iti bukod na apan nakabalin, no di ket ibaganan to dagiti mangyeg na. Ket ipakaamunan to kada kayo dagiti mapasamat. Itanok nanto ta idanon nanto ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kukwak amin akukwa ti Ama, daytoy ti gapuna a kinunak nga idanon to ti Espiritu ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Diyos ti mang bendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa, ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti anaragsak sa mamabiyag. Ti anaragsak sa mamabiyag. Amen.
Agyaman tayo, iti mensahe, babaen ka di Ilocano Cor tayo. Kakabsat, iti daytoy nga naising sa ngayan nga intay pa nang iselebrar, iti Domingo, dagiti Amma, maragsakan tayo nga maysa ka dagiti paset, iti Ilocano service, ti mangibinga, iti sasauna, ti nagbabaitan tayo. Kaya tagyaman tayo, ti panangawat na, kaya kastamet ti ayat na agserbi, iti iglesia tayo, babaen, kadagitoy nga aramid, kaya't maragsakan tayo, kaya't isagana tayo, adagiti pampanunot, kaya't
rikna tayo ti panakadingig tayo iti nasantuan asa sa una ti mensahe nga manggigan tayo babaen ken ni kabsat nga Ads Mendez. Agkararag tayo kakabsat. Apo mi, agtultuloy nga dawaten mi ti panangtarabay mo, bendisyon mo. Sakbay maawat mi, ti mensahe tatangag sa paket. Sika kuma, ti makita, mari nami. Tinagan niya po mi Jesus. Amen. Happy Father's Day, na imbag nga aldaw, dagiti amamma. O na po, itati aldaw, para ti amma, ngamin ko nada ka digidad dumakanong aldaw, kanayon nga masurot ti, inina, so da kano kanayon ti, tama ko nada. So, sulitin nyo kakabsat, at tati aldaw, dagiti amma. No, kitain tayo, no sinno dagiti amma, umuno na nga mapanunot nga dagos ket, biological, siyempre, sino ti amam, biologically. Ngem, maramat mo lang, ti sao nga amma, mabalin ka mo lang nga amma, no si kaket mentor. Sa kuminsan, adamo lang ti makon ko ng spiritual father, di ba? So, iselebral tayo mo lang dagiti mentor tayo, dagiti nangilid kanya tayo, babaen ti panang pagna tayo, ito nga lubong. Amang biological, spiritual father, mentor, leaders, tatangal sa paket, lagipen tayo, tunggal maysa. Sa ubay nga iselebrar tayo ti aldaw, dagiti amma, kat naisabay mat itamal lang Domingo ti, makon ko ng Trinity Sunday. Ti Trinity nga may bagbaga, no kanya tayo a Kristiyano, ato nga doktrina ket nagrigat nga ipalawag, wenno nagrigat nga aramiden nga topic. Mabalin nga no Trinity ti pagtunungtunganan, basta. Apay nga ta ato'y Trinity, ti maysa, wenno nangungruna, apamati, kada tayo a Metodista. Sagpaminsan kanya tayong Metodista wenno namati, we tend to focus ijay logical wenno technical facts. Babaen nagitoy asursuro. Kas pangarigan mangagtayo, kasano pakakitaam di Bible ay word mismo. Kasi ay word mismo nga Trinity awang makasta. Di mat. Sagpaminsan kasi tayo ket pilosopo ko nada. Idi college ay subject nga philosophy kasta. Sinaludsod na kami day teacher, kasanom ma-prove nga anak na ka ni inang wenno ni tatang mo. Amin nga ibagam nga prove, may bagaan na ti opposite. Uri ibagam birth certificate, ibagada peket ta birth certificate mo. Uri umabot ka di DNA, bagada pinikila i-DNA test. Awan tinasyaat nga sungbat ti pilosopo. Ngem Trinity, kaya't ko tatangag sapa sakbay pagsabaten tayo ti mensahe ti aldaw dagiti amamma. Ket makita tayo ay purpose na. No kasano kapintas atoy nga pamati. No, nga babaen kadagitoy nga panagpalawag, maapresyar tayo no kasano ti panagayat ti Apo ti tunggal maysa kada tayo. So amo tayo ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo.
Apay masapol pay nga ti Apo ket mayanak akas tao. What is the purpose? He is God. He can do what He want. Apay masapol pay nga mayanak ni Kristo. Apay. Amin nga nag-eskwela, kolehiyo, at mauawag nga by the book, at damat na jay mismong actual experience, you learn by experience. Di ba, Mat? No, minsan kasi tayo ket, iti umuna na ni Apo, ibagbaga na ti mensahe kastoy, babaen dagiti propeta, directly ti tao, babaen ti sao. May bagbaga maten, kastoy ti aramiden nyo ato iti dalan. Ngumuuray no may bagamon, ti theory, when no masurot, sabasabali latta ti kapanunutan ti tao. Sabasabali latta ti intindi na, kanya-kanyang interpretation. Kaslata sa Senado tatta, may sa ti issue ng sabasabali dati interpretation. Ni Jesus, bumaba kada tayo, nayanak, impakita na kastoy. Kunana John 1:1 kunana, di ba? Ay sao nagbaliin nga flesh. Di ba? Idi sa ulang tata masapol nga ipakita kastoy ti biag nga isursuro ti Apo. Isuna mismo tinangi pakita. Kastoy ti inaldaw nga biag ana ti masapol. Ipakita na nga no kasanot inted na dagiti biag na natay ket na biag mo lang sutunggal may sakada tayo matay tumet ngem mabiag tumet impakita nan no kasano God tells it, Jesus shows it, and the Holy Spirit madilang nalpas ijay imbagana, madilang nalpas nga impakita na no kasano nga aramiden. Sumarsaruno pay, dapay ti Espiritu Santo, kadwaan na ka, sakbay nga aramidem daytoy. Nagpintas na. God tells it, Jesus shows it, the Holy Spirit goes with you. With it. May kadwa nga makita tayo toy, Trinity, when ay panakayanak ni Apo Jesus. Isuna ti nag-umpisa, ti panangawag ti Ama. Na awan ti anak, awan ti Ama. The Old Testament, ti Father of all nation ni Abraham. Di sumangpot ni Jesus, awagan na ti Apo as Ama na. So dagiti Pariseo, ano yan matay? No dagiti agtutubo, kung nada the nerve. Anyamot din, awagan na din nga aman, di ba? Isunat yung una, when kanya na nga nakita ta, panangawag ti Apo, kas Ama. Anati kayat na ipakita ti tunggal may sakada tayo. Manipod panawen ni Adan, aging gana panawen ni Jesus, aging gaita. Pakpakita na Father, Son, ti kinapateg, iti relasyon. Relationship. Bottom line. Manipod kini Adan, ada relasyon da kani Apo, a creator, di ba? Naisina dalang babaen ti kinadakes. Aging ganay ta kasjay, kaya't ti Apo nga dati relasyon, titunggal may sakada tayo. Each and every one of us. Relationship. Isuti pagubugan na, it is the start no apay at dati love.
Hamo nga ayaten ti maysa nga tao, no, mat ti relasyon nyo. Pagkita. Love at first sight. Sabali ba dyan? Awam mat ti relationship, han kayo mga nagkita, awam mat ti raramidan nyo, tunggal maysa. How can there be love? The question, no apay ayatan nak ni Apo, simple lang ti sungbat ita. Ngamin isuna ti nangaramid ken ka. Ngam kasanom nga ibaga nga ay ayaten ka Apo, nuhan ko ikikkan ti panawen ni Apo. Napadasan nyo din ti agaramid, create anything, any project, or syakti may isang habik ka tagaramid aktibag. Anyaman nga maaramid mo, no makitam ti purpose na, when no maaramat, babaan ti purpose no apay mo inaramid, it's fulfilling. Nagmetiri na, naramid mo atoy, oy, gumangana, no, kasanong panggep, no apay ko inaramid ka at gumangana, mayat fulfilling. No, halimbawa, ti cellphone mo, aramidom nga martilyo, di ba? Nonsense. Kasi mat, kani Apo, iso, nga nangaramid, titunggal may sa kada tayo. Kaya nga tunggal may sa kada tayo, maamuan tayo, ti purpose tayo. Maamuan tayo laang ata, babaan, ti relasyon, kengkuana. Katam aminen nga commandments, kastan ti pagtaudan nan, kung nana, love God with all your heart, with all your soul, kasanong nga ayatan ti Apo, no, hamumakat katungtungan, hamumaamuan, no siya sino isuna. Love your neighbor as yourself, kasanong ayatan ti padam a tao, no, ang relasyon mo, ti padam. Sakbay, panagdaydayaw, kung na ti English kat worship na, ti worship gayam, haan ka maka-worship, no one ti relationship. Worship gayam, work, relationship. You work on your relationship. Kaya worship. Iso dati may nga mapanagdaydayaw ken ni Apo, awit na dagiti amin nga offering na, di ba? Mapanen, agdaydayaw ken ni Apo, kunana, inkabiit, makipagbatik ka muna sa aji kaguram, kabsat mo. Inkabiit, make peace with your siblings before you go and worship. Kasta launay ti panangapateg ni Apo, ti relasyon, ti tunggal may sa kada tayo, sakbay, aw masidig tayo kanya na. Kasakbay, aw masidig tayo, aw mayag dayaw ken ka. Kas pagtutungtungan tayo ti relationship, masaludsod mo lang tatta, how is your relationship with your father? Initially, biological father, nagasatak, nabindisyonan ti ama, kaya't isuna day, umuna nga metodista kada kami, isuna talaga ti naawis ti teacher na kano idi, nga mapankapilya, edi elementary pa isuna. Kaya isuna ti rason, isunay bilang kami, isunay anak kami ang metodista. Kaya't nakita kong kanya na ti kinaanos ti ministeryo, elementary ak idi, full-time teacher, isuna ng mga ala ti destino ti weekend, maawagan a lay preacher. Ti destino na pa'y,
di kaadaywan nga lugar ti di lugar mi. So, adano ka may destino nga pastor, ibati day destino, tanarigat nga apanan. Magmagna ka, lumasat ka ti karayan, mamininam. Ngamin no surutom di dalan, naglikaw ka, diretsyon lang nga, orin no gamin nagkasta-kastamot ta karayan, diretsyon na lang nga stan. So, Sabado mapan, subli Domingo, malpas ti service, agawit. Surot na kami sagpaminsan. Siyempre elementary, alang magmagna nga siya, ang kanayon nga makapagna. Kasi ti anos na ati destino, nga madikayat, duma, ibati da no, awang pa'y makabulan nga na ibasa, awanen, sunan tumanen, na ananusan na duwa talong atawan, kanayon nga dyan, may salpak. Kaya't isuna, ti role na kada kami, hamay isuna ajay agin insist, kayat na. Ti banding may di, ket no aglablaba, high school ak din, naglaba aktibadok. Aglablaba ang balay, so nabado na, so natagalaba. So bagbagaan nak sabay, aglablaba kami nga dowa. Ket kanya na, nakitak ti pamati, ken apo. Ket ma-realize ko malatat ta dumadakkel dagiti ubingan, papanda teenager ren. Madigayam nga kaslaidi nga makontrol mo pa no pangigapanam, may surot mo lang kanayon, kasta-kasta. Tatta, ada sarili dang kapanunutanan. Iso, no karkararag kay di, lalo tatan, extra prayers. Lalo adya may sa boarding house. Madim nga mabantayan ng amin nga aramid na. So, you go on prayers. How is your relationship with your father? Kastamet, how is your relationship with our Father in heaven? Tatangag sapa, ma-appreciate tayo. No kasano nga ti Apo, kastalaunay, isunapan tayo, iti John 3:16, kastalaunay, ti panagayat na, itong galmay sa kada tayo. Maawatan tayo tatta, haan na lang nga imbaga, nga kastoy, ti kayat ko kengka. Napanpay bumaba, kas na Jesucristo, impakita na kasano ti agbiag. Ket ita, kadwa tayo ti Espiritu Santo. Natunggal may sa kada tayo kuma. Ket makita, mari na ti ayat ti Apo. Ket berukin tayo, ti panagparegta. Ita nga relationship. Ken Apo, ken ti pada tayo nga tao. Tinagan ti Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Sige, maawis amin nga inna, kin anak, no may kay to'y sangwanan, kanta kayo, kantaan na kami nga ama, tapno, mangigamit yung mensahe ngayon kayo, ipayawat kanyami, iti babaen, kaligiti mensahe nga kanta, nagiti amin nga inna. So, may kay to'y sangwanan, kakamsat, nagiti amin nga inna, kin anak, makipagkanta kayo.
Mawis amin nga Ama, diti sangwanan, adabasit insagana, iti iglesia tayo, kas panang bigbig, kanya tayo, ti iglesia tayo, mat, ti paset tayo, saan laing nga ti uneg, ti iglesia tayo, ken kastamit ti uneg, ti pamilya tayo. Mawis ni Diaconessa Medi, ken dagiti kababaihan, ayan, tapno yawat dagiti amin insagana, ti iglesia tayo. Mawis sa amin nga Ama, kakabsat, tumay kayo dito isang wanan. Ayan. Ayan na ni... May kayo amin dito isang wanan, kakabsat. Ayan. Jervy, sila kan? Hello, hello. Ayan, sumango kayo man, kadigiti pampamilya tayo, ken kongregasyon tayo, kakabsat, da kami, dagiti Ama, iti pagtaingan, ken kastamit to ti iglesia tayo, agyaman tayo, iti dayto nga naisang singayan nga aldaw, kas mangiparangarang, panang bigbig tayo, mat, ti kinaimbag ni Apo, babayan kadigiti biyag, kadigiti Ama, ti pamilya tayo. Tuloy da kami kumanga, ikarkararagan, tultuloy nga tapno kasta ket agbalin kami nga ulidan ken naimbag nga Ama kadagiti pagtaingan tayo ket gyamang kami met kadagiti pampamilya mi tagtultuloy nga suportayo karkararagyo kadagiti Ama saan kami nga perpekto nga Ama kakabsat adu dagiti pagkurkurangan mi ngem babayen kadagiti karkararag ken ti grasya ni Apo tultuloy kami nga agbyag kas ulidan nga Ama iti kadagiti pagtaingan tayo. Kararag tayo, agyamang kami o Apo iti daytoy nga kanito nga impaay mo. Kas panang bigbig mi kadagiti Ama iti pagtaingan ken kas tamit ti iglesia mi. Agyamang kami kadagiti biag ti tunggal maysa kadakam ti ingkam panangidangulo kadagiti pamilya nga impaay mo regalom ti tunggal maysa kanyami. Ket kas Ama, kadagiti pagtaingan na kami, usaren na kami, o Apo, tapno kasta ti pagayatam, ti maaramid, kadagiti pagtaingan mi. Usaren na kami, nga kas ulidan, nga asawa, ulidan, nga Ama, kadagiti anak mi, ken kas ulidan, nga Amamit iti uneg ti iglesia mi. Ket no kasanoan niya, dagiti insursurom, panursurum nga imbatim kada kami kas amamimit nga adda sa dilangit isu kumamit ti aramidin mi Apo tapno sikati maitag-ay ket maidaydayaw kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanyami yaman kami met iti iglesia mi ti Central United Methodist Church babaen kadagitoy a simbolo kas panang bigbig da kanyami agyaman kami ket pada-pada na kami nga bendisyonan ti ingkam panagserbiken ka babaen ti iglesia mi. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Palakpakan tayo da Apo. Ti biag kadagiti Ama tayo. Babaen kadagiti karkararagyo ken kastamet ti pannakipasetyo kadagiti biag mi. Kidawik man picture, short picture siguro tapno kasta ket mabigbig met dagiti Ama tayo. Compress fathers. Ayan. Amen.
Palakpakan tayo ti Apo, kadagiti biyag, dagiti amma tayo. No ited tayo, dagiti gameng ken kinabaknang tayo, iti sangwanan iti Apo. Ited tayo met tinalablabes sa panagyaman adi matukod ti kaunggan ti puso. Ken panunot tayo. Mangted tayo nga rod asiyayaman ken si ayat iti Apo. Idaton tayo dagiti apagkapulo, karkari, ken datdaton na pagyaman iti altar. Maawis met maaramat iti online banking, babayan iti bank account, Central United Methodist Church. Anay parang kadagiti screen tayo. Sagot nga yegmi, nagtaod ako kwa, mintalek mo kada kami, dakampi agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Agtultuloy kami, O Dios, nga mangbigbig ti kinaimbag mo, kinaparabor mo, kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanyami. Agyamang kami, O Dios, ti kinamanagayat mo, ket paset ti panagyaman mi, panangidaton mi kadagiti bibiyag mi, ken kastamet kadagiti sanikwa, ken kastamet kadagiti pagkapullo, panagyaman mi, ken ka, O Apo, ket idaton mi, O Apo, iti saklang mo. Ket tultuloy kadi nga mapadasam mi, agluplupyas nga bendisyon mo kadagiti paset ti biag mi, tap nagbalin kami met nga naimbag nga disipulom kadagiti sabsabali pay, O Apo. Dagito iti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. O Diyos ko, pagsain na ti pamatian iken ayat imulandag
Diyos ko patib keremala, daytoy matiken ka, alaen na kairagpat, iti batu asibibiyam. Apo ikatem to'y dwa-dwa, ken buting ito'y kararwa, tapno awan tilaped na, nga awatek day tagrasya. Diyos ko patib keremala, daytoy matiken ka, alaen na kairagpat, ibabatu asibibiyam. Pasantuen na kadi ama, tapno jak agbasul ken ka, ket amin nga aramid ko, nasamit niya ka ay ayo. Diyos ko ipatib keremala, daytoy pamatiken ka, alaen na kairagpan, iti batu asibibiyam. Agkararag tayo. Amami, nga sa dalangit, agyamang kami iti daytoy nga kanito, nga pada-pada na kami nga binindisyonan kadagiti na duma-duma nga paset ti panagbiag mi. Gapuanan na nga adda kami iti daytoy nga sanktuaryum, tapno ipaimiti ka nga tuwan a panagyaman ken panagdayaw mi ken ka. Maminsan kadi manen o apo agyamang kami, ti kinaimbag mo kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanyami. Nang nangruna o apo kadagiti nakaragpat kadagiti panagkasangay da, ken kastamet kadagiti anibersaryo kadagiti kasarda. Bendisyonam kaditi pada-pada dagitoy nga anak mo. Agyamang kami ti kinamanagayat mo, agyamang kami itagtultuloy nga panakikadwam kadagiti naglabas at awen kadagiti bibiyag da. Ammom dagiti araraw da, dawat da, kiddaw da iti tunggal maysa kanya daw apo. Ket babayen ti ayat mo, ti likudan kadagiti kinakapoy mi, kinalupoy mi, kinamanagbasol mi. Mapadasan da kadiyo apo, tinananay nga ayat nga mapadasan da kadagiti bibiyag da. Tapno makita da tinagpayduma nga daan ti pamati, tapno agtultuloy da nga agrukbab ken agyaman ken ka. Kastamet kadagiti bisita mi wapo, gyamang kami. Nang nangruna ti dagiti simangpet nga naggapu balasiw taaw nga kakabsat mi, ti Tolentino family, ken kastamet kadagiti kabsat mi nga pumanaw, ti Zamora family ni May, ken kastamet kadagiti dadumapay nga adda iti uneg ti gimong mi. Si kakaditi makikaadda kanya daw apo. Agyamang kami kadagiti gundaway nga impay mo, tapno makita da dagiti pamilyada iti lugar mi apo. Ken kastamet ti gundaway nga makapagtrabaho da balasiw taaw apo, dagitoy nga kakabsat mi. Ket si kakaditi makikaadda ti tunggal maysa kadagiti bibiyag mi. Kastamet ti panagrugi manen dagiti anak mi iti baro nga school year o apo. Si kakadimet ti mangtaginayon,
mangipaay kadagiti kasapulan ti tunggal naganak. No kasta maitid mi ti kaimbagan nga sagot kadagiti anak mi ti adal. Babayan ti panang sabet mo dagiti kasapulan mi. Kadagiti kasapulan da nang nangruna kadagiti tuition fee, dagiti dadumapay nga kasapulan da kaspaset ti panangisagsagana mi met tinaimimbag nga masakbayan dagitoy nga anak mi. Kastamet itunggal may sa kanyami o apo, amom dagiti kidaw, amom dagiti araraw da. Agyamang kami o apo, tigundaway nga addada iti daytoy nga sanctuarium. Ken kastamet kadagiti online. Tapno ipaida, iruknoy da o apo ti panagyaman ken panagdayaw, ken idatag manen maminsan dagiti kasapulan da. Taamumi ken mangnamnama kami nga impaymon dagitoy nga dawdawat ken kiddawda. Wen apo bendisyonam tigimong ti Ilocano o apo. Agyamang kami tagtultuloy nga panakikaaddam. Ket sapay la kuma nga pada-pada na kami nga bendisyonan. No kasano na kami nga tinarabayan, tinaglabas nga lawas o apo kidawe mi iti tulong manin ti Santo nga Espiritu. Ikan na kami iti sirib laing o apo. Tapno saan kami nga agkurang kadagiti aramid nga impaay mo titunggal may sa kanyami. No di ket sika ti maitag-ay mapadayawan gapo kadagiti bibiyag mi ti panakikaaddam ti panakikaaddam kadagiti bibiyag mi o apo. Wala po adu dagiti kayat mi akidawen ken ka ngem ammom dagiti dawdawat kasapulan ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ket mangnamnama kami babaen ti pamatida impaaymon ket inawat dan o apo dagitoy nga tartarigagay dawdawat. Bendisyonam dagiti adda ti sagsagubanit da sakit da si kakadi ti mangted iti panangagas mo kanya daw apo. Yakam mo dagiti daldalyasaten tunggal maysa kanyami o apo. Amok nga ada dagiti problema, ada dagiti dadumapay nga problema kadagiti paset ti bibiyag da saan laing nga ti pamilya na materyalan, trabaho kay naduma-dumapay. Ngem sapay la kumawa apo. Babayen ti grasyam o apo, sika ti mangipaay, tapno kasta masabet dagitoy nga kasapulan mi, ken kidaw mi ken ka o apo. Wen awapo maminsan manen, pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkurangan mi, pakawanen na kami dagiti nagbiddutan mi, ket kastamit ta aramiden mi, dagiti nagbasol kada kami, mapakawan mi met kadi kumaisuda. Dagitoy ti dawat mi, itinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Itagay nak nga iragpat, itinangat nga tuabyan, ingganat iti gloria na naranyang. Diyos ko patib keremala, daytoy apamatiken ka, alaenak nga iragpat, iti batu asibibyan. Kenanakuma, ken Espiritu liwliwan, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti daghan. Amen. Kakabsat ken Kristo di kay agbuteng. Ikaten na ti danag kadagiti puso tayo. Taammo ni Ama tayo nga adda sa dilangit ti anyaman akasapulan tayo.
ket maragsakan amang ipaay kada tayo dagitoy. Aktibo tayo kuma nga sumurot ti pagayatan ni Kristo, nga isot gapuanan na nga adda tayo ti uneg ti iglesia na. Ket agtultuloy nga kapya ayat ken bendisyon ti ipaay na ti tunggal may sa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.